I don't know, partner, kay modo sila si man approach ang sina mga sitwasyon. Yalya baya volve para na probinsya de Negros Occidental con el resto del difunto Police Inspector Johnny Gargar, con quien el cadáver también, o di quien cadáver, o del antes jefe del Anti-Illegal Drugs Task Force del Police Station 11, ya hace hatut el un largo convoy para na Zamboanga International Airport banda mga alas 5 del aga en antes. Entre aquellos que niya composita con el convoy es el mga miembros del Public Safety Company, Special Weapons and Tactics or SWAT Team, y Zamboanga City Police Office. Mismo el mga mayores de Gargar, el ya acompaña con el devolvida del resto del dila anak para na este nativo provincia or de este nativo lugar. El ruta del Volvida es sale Zamboanga para Manila y desde Manila para Ciudad de Bacolod, Negros Occidental. Base na report si Gargar accidentalmente también ya puede pichi con el gatillo del 9mm service firearms donde el bala ya tupan a su cabeza que ha causado su de repente la muerte del viernes por la noche. Report del Pueblo.